Poglavlje 5. Tragovi u snegu. Zima se vraćala svom punom snagom. Petrograd je bio obavjen gustom maglom, dok je sneg padao u gustim pahuljama, prekrivajući svaku ulicu i trg. Aleksandar Ivanović hodao je uskim trotoarom pored Neve, rukama zavučenim duboko u džepove kaputa. Hladnoća mu je grizla obraze, a dah mu je izlazio u oblacima pari. Noge su ga same vodile, bez jasnog cilja, dok su mu misli bile daleko od gradskih ulica. Bilo je to 2 nedelje nakon njegove prezentacije u kancelariji, a od tada se sve činilo kao neprekidna borba s vremenom i očekivanjima. Klijent je odobrio njegov koncept, ali uz nekoliko zahteva za promjene koje su ga ostavile iscrpljenim. Dmitrij Pavlović nije propustio priliku da ga testira, postavljajući ga pred sve teže zadatke. Iako je Aleksandar želeo da veruje da je to znak poverenja, negde duboko u sebi osjećao je kako ga sve to gura ka ivici. Njegov lični projekat stajao je zapostavljen na stolu u njegovom malom stanu, skriven pod hrpom papira i neplaćenih računa. Svaki put kada bi ga pogledao, osjećao je istovremeno grižu savesti i bes. Kako da sanja o nečemu tako dalekom kad ga svakodnevni život vuče unazad. Te večeri, dok je hodao pored smrznute reke, Aleksandar je osjetio težinu svojih sumnji jače nego ikada. Sneg je krckao pod njegovim čizmama, a grad je bio gotovo sablasno tih. Samo je vetar narušavao tišinu, probijajući mu se kroz kaput i podsjećajući ga koliko je mali pred prirodom. U tom trenutku, iznenada, začuo je nečije korake iza sebe. Okrenuo se, pomalo uznemiren, i ugledao starca koji je hodao polako, oslanjajući se na štap. Njegovo lice bilo je izbrazdano dubokim borama, a oči skrivene ispod guste vunene kape bile su oštre, ali tople. Hladna noć za šetnju, rekao je starac, osmehujući se. Aleksandar je klimnuo glavom, pomalo zatečen. Ponekad, čini se, hladnoća je sve što nam preostaje. Starac je zastao, oslanjajući se na svoj štap. Mladiću, kad si posljednji put video tragove u snegu? Aleksandar se namrštio, ne razumevajući pitanje. Svakog dana ih viđam. Ljudi hodaju ovuda stalno. Starac se nasmijao duboko i iskreno, što je delovalo gotovo neobično u toj ledenoj noći. Ne mislim na tragove koje ostave čizme, već na one koji vode negdje. Ove reči odjeknule su u Aleksandrovim mislima na način koji nije mogao odmah da shvati. Starac ga je posmatrao, kao da čeka da razume značenje njegovih riječi. Ne znam gde moji tragovi vode, priznao je Aleksandar, gotovo šapatom. To niko ne zna, rekao je starac, oslanjajući se na štap i koračajući ka Aleksandru. Ali ako ne kreneš, nikad nećeš saznati. Starac se udaljio, ostavljajući Aleksandra samog. Aleksandar je dugo stajao na mestu, gledajući u tragove koje je starac ostavio za sobom. Osjećao je čudnu mešavinu topline i bola, kao da ga je to kratko časkanje razotkrilo na način na koji nikada nije očekivao. Kad se vratio kući, stan je bio tih i hladan. Aleksandar je skinuo kaput, zapalio malu lampu na stolu i seo za svoj radni sto. Pogledao je bele stranice koje su ga čekale i osjetio snažan poriv da nešto uradi. Bio je umoran, iscrpljen, ali sada je znao ovo morao je nastaviti. Te noći je prvi put nakon mnogo dana otvorio svoj lični projekat. Njegove ruke su drhtale dok je držao olovku, ali nije se zaustavio. Crtao je linije, pravio beleške, oblikovao prostor koji je postojao samo u njegovoj mašti. Bio je to mukotrpan proces, ali svaki potez olovke bio je još jedan trag u snegu, još jedan korak ka cilju koji je bio negdje tamo, nejasan, ali prisutan. Sat je pokazivao 3 ujutro kada je završio. Pogledao je svoje radove, a u srcu mu je gorela iskrica ponosa. Bio je daleko od savršenstva, ali nije bilo važno. Tragovi su sada postojali. Aleksandar je zaspao za stolom, glave naslonjene na ruke, dok je grad polako tonuo u zoru. Napolju je sneg prestao da pada, a jutarnje svjetlo otkrivalo je nove tragove na ulicama. Negde duboko u sebi, Aleksandar je osjećao da je i on ostavio svoj mali, ali značajni znak da je krenuo naprijed. Ako imate neku želju za temu koju biste voljeli da poslušate, pišite nam u komentarima, a mi ćemo se potruditi da u budućnosti obradimo tu temu.